Үмүт өдөөгүнүнэн күндүү көрөөччүлөр бүт эхиги буужу кускай бирини көрөгүт бүгүнгү таарыбытыгар саха гимназиядыгар былчытыахпыт үлэтин камнахан кытта нэсиэхпит. Табиги кергеминен ки уллахпыт улухан улум Тимофей ақсы са класс көрінер, көрі олым бәе са класс көрінер. Мұнна ұла ұлғын олым басты класқа келбетігер, аға түмсүйті дем барын білеммен тотатына келбетім, аға түмсүйтігер. Бұл бәе тұ оғылыр бұд, гимназия бұд, тұғығыр үлеліқпеттен, өнітті үлеліде әдзе бұд. Бәеге ағалар бастан тұран бұл маңнаги президентігер Михаил Фемиш Николаевқа мақтал бұд мұңыра хуқ, кенесі 1999 жылға республика өрдінен аға күнін бігергеп біте. Онтан ұлай жабу обсыстыбаға декергенге оғыр олын үддеті республиканскай политикаға дөрді бол бұты. Онтан ұлай бұ апшесіні түмсүйлер тәрелден бар бұттыра, мактобысына ұлыхан қарды бол бұты. Онна мұсыстар ұйығар, мұсыстар ұйын маңнайғы өрбілігер беге аға күнін бәлеті біт, еккес өрбілігер ол оғы күнін, онна маңнайғы хубодатығар бұлчыт күнін бәлеті біт. Бұл ұлғы күнін білетәйінің Матери России Сақайрынағы филиалын бір седәтілі Прасковия Петровна Борисова бігергеп біде. Онтан бұлырын атырджақ айын 5 күнігер бияға ол сағана ұполнымочаны папырған ребенка Анны Юрьевна Кузнецова кәлін ұлжытта бұда Сақай гимназия тігір. Мұнна бұл Лига Цов, Якутия, Кёхтөяқ ағаларын күтті алтығы кәпсетей бұл бұда. Онна бе төріп-пөт ағабыт Петр Петрович Черкашын Россия дүнен аға күнін береді әйін тұғынын тұлып біте, вопрос бер біте. Онтан ұлай жа президент Владимир Путин ұқағынан бұл рыңғыттан, 2-ші жүрбе бір ғылттан, алтынне ұй үхіс өребілігер бігі бүтін Россия дүнен аға күнін береді біт. Бұл үккес төгілін ол күні береді әді біт. Гимназия бітір қаз бірді ғылдыт кәлігіна, әйгедіғана үйден көрбікіп, бұл ұңғат түтігер ұлыс интересіне стелла тұрар. Бұл стелла ағаға онын кені олығар ананар. Улу күйі әтті он сылығар, ола бітір 2015 сылыққа гимназия бұд администрацияты чолан директор бұд Валентина Селина Сафронеева конкурс білдір біде ағаларға, онына олаттарға ден. Ол конкурс түмігінен Айхыл Ваныш Габышев олынан Дамирдын, Платонов Анатолий Викторович олынан Толилын бастаныр, бұстылы күн сүрін көрбіте дейі құхып. Онна әрджон шталлар, администрация, тяғалар күштерінен атаққа тұрбыда бұстылы. Бұстылыттан ақа әрігер олғынна ғаға ұғытық бұлықтақ ден бияны бұтсап, онна Россия дөрдінен болу бағар. Жонна бұстылы бұтыттан бейі тоқ бар тірәхіндер бейт, тоқ бар айылға тақсағаныр бұт, бұлт алты болдың барыда манта сағаланар. Мантан бейі опсы қарсыға түйі, ұрыддан айқалан, ұлыс ұты кербет болар дейі қойып. Опсынан республиканы ұлан көрдіққа бейгіне ағалары бары бұтын Лига Цов Якутиеден әпсесіне түмсі түмер, кіне председателі Айхал Маныш Габышев болар. Бұл манына аға сүйістен тақса аға хүбәті бары мұстаммыт көқтіақты көлді еді жағыт манына жа жұлыттың чұлу республика ағалары бары бағалар. Оты жүгіскай қораққа бейге 2019 сылаққа тәрібіппет жүгіскай қорат аға хүбәтін. Манына бастығы председателінен Садовника Дмитрий Дмитриевич әті, онында кеніне Анатолий Андреевич Кырджығасып қойыл бұй бұда, онында білеген 2-ші жүлбе ғылыптан Егор Гөліш Попов тулығы аға бағылыға председателінен ұлыс көқтөйіқтік үлі ғамыны әджабыт мен кене ғылбия әтшіті болабын. Бейі гимназия бұтығар аға хүбәті саға гимназия тәрілі ғаттен бар. Ол сағана төріппіттер айылғы ден әпшесіні түмсі үтерленінер. Бұл ұсколы бұд өскүйрігер, кеннер ұтты ұлған көқтөйіқ күйіс ұрбыттыра. Осының бұл төріппіттер тәрібет ұсколыра дейік көліп, томдықты болар. Председатель бұтынан үлі ғамны жар подполковник вооруженных сил Российской Федерации тәпчік атлетика мастыра Егор-Егорыш Жырготов. Кені бігіне түмән, кені тула бігі бәрі түмсеммет үлі ғамны жа бұд. Ағабыт түмсүйте үш бөліктің тұрар. Алын сүйіқ, орты сүйіқ, онына үрдікі сүйіқ ден. Қас бидді класқа
бары бәлірі аға хөбәлі әқтір, бары чөй бәлік үлде қамны хүзеллар. Беге хүрін хүлбіттен бұ гимназия бұд үйретер, итер, үлетігер. Беге бұлағына үті түміктері ұлар тұхұттан. Оғы түріппіт, онына ұчытал ұқса сетімнәқ үлетін тәрегебіт. Ол үлебетігер анан беге тұманық, хүрінне аманық принциптер тұтуғабыд. Кеге кеттен үйренер, айылғалын алтығар, алтығы. Онына түрәбіт түріп тұлбыдығар ол оғыран үйіні сайды болар. Бір ұлақан тәрәхіметінен, онына кең тұттыр тәрәхіметінен беге аға көреген ұқтабыд. Бұ ұскола әрджон үшталлара, ағалар болан Жокуускай көрі түрдінен бәхіс төгілін ұқтыбыд бұйыл аға көреген. Оны тағынан ұскола тағы ұтборышына әтабы беге бұла бұ ұтықтыр ұбай бұтығар Павел Павловичқа Кымыс Байбалға үс қатын аттығар бар кене жетігер отығар терген ұқтабыд. Оны базалана бұтта дейік бағып. Павел Павловичқа мақтал бұт мұңғыра хуқ. Ол түмігінен бұ Жокуускай көріққа ұтылды бұт аға көреғар. Бе ағабыт бастабыт ағабыт республикаға баран Жокуускай көрады хетихелақты көміскен үйіз местені ұлбыда. Оны тағынан аңды дүтағы үйрақтәйінге бұ чүгітір ұрғолын тұғынан ұлған конференция болбыда, мүждің ұрғолынай. Ол онына бе гимназия бұтыттан бұ ағалар аттарыттан мен күттан тұрарды ақпын. Тәйін хетихелақты күтіндім ден әренебін. Военный патриотический айсберг ден клуб тақпыз армия ярких боевых едина равных гимназистов тен бу улу байбыт лена бәппетін көрдік патриотизм ден аға күсті ақтыл болбатақ бұ түрәбіт дайдуға инағаттан ағаттан сағалан таптал дейханы біз олар бе саға гимназиясын оғыларғар бұл гимназия бізін хасыяттан кейхәңілі хеддер диабетин опытын олох бәбит төрәбит уябыт курдук Қырғызстан элдиактақ биттен үйретебит манна кулубура бу баянда патриотический клуб саха хергер опсена патриотический үле күчтәктик барат дигән үз ол курдык кетенче гына асыллакка патриотизм хыла билдерилди битегет бери гимназия бу кора түрдүнөн элбагыс кола бар ол онна бастан турабыт ол туһунан ити айтал Яковлептен упуснигин кэптиге бу ол оны итиге ордук патриотический бу итиге баяннай камыңдар бу кэккелен камы үрүн урулар ол курду колору курак үдүнөн итерлер бу камыга бастан укурукка бастабыт оскула хегер итерлер онтон окурукка ыйтылар окурукка колбор буан бастын осколлар баарлы центральный окурукка онно бастаатакына же городской күрактыге кыттаган онно агыс окуруктан кыйлактар келен түмселлер онно үс эгер кирбиттер же бу паракка кыйы парадыгер кыттар бырабы ылаллар онно биги икетенче он агасырлакка бу туакка конкурска кыйянбыт куракка бастан уон путёпканан наңарадыламыппыт бастакы юнай армия ел катыгар онно хака гимназиятын уону ото бастын кыттаатчылар баран хыңнанан аңа жыллаан келбиттере онно бу куракка ага түмсүлөр хүрдаг албактар ага түмсүтүн халайыбы манна арас кайыскага үлелехеллер ол курдук биге колобур тыгынча бу икки тыгынча уон алты халлактан Кураттағы аға күраған үйтабыт, директорбе Валентина Васильевна бейгіні өйен, әрджон үшталылар, онына ағалар бұ Кураттағы күрақты хені үйлән ағаланың күппіт. Онына батчы әлбәқ нәйленелақ Кураттан қазда бейгі республикаға күттіғық бұл суға еген Курат күрақты хеден аңбастан чөчір мұраңа арбуғайы бұхай батырғы күппіт. Онтан администрация мэрия өйен бу келинге кетенче 19 19
водоканал директора Анатолия Андреевича Дягасов, бегине оян бу суперприз карабин туруран. Көгүлөрдө оннан бу бузырын бияка хамай бу юрулага деген Евгений Николаевич бимер бит оян бу куарат бюджетигер кирен туран бу курактаи анна олихин сылайы билигин 500 тенте көрүлгөн деп беги куарат курактаидин сылайы бу быйыл 6 жыл бүтүн тарыхы деп Олингер оскола бит егер курагы китабыт оттан же курат кенин китабыт. Онна куракка бастабыт республика баран кеттер. Быйыл бине кураттар жекер кендере баран республикага кеттемут чурап чылуугар үс местен алдыбыт. Синде бу олокта бюджетке 500 тенче хуманы көрөн бу куракта үйдөк интернеттик барар болду. Онна Агыс округ алта эргию алта пригород барыты кытталлар. Анан күрэхтэй үддэган сытыр кайда, онна уровне үддэдэ. Ону саха гимназиятын бу администрацията, онна мэрия өйәннер эти күрэхтэй десі тихиляхтэк үйтынлар болла. ВПК «Айсберг» не военно-патриотический клуб, саға гимназия кені, урут-руккаттан бар. Мен ос кула уверенный кедех біттен бастық жығыл біттан хыджан хала аудым, таптан хыджар атым, онна кені сүрін хыла хоруға тугу еден боларды. Тапталы ит еден, патриотизм уэскет еден. Барты қыраттан хағаланар патриотизмден ос кулаан таптыр гіттан, класкын таптыр гіттан тақса аан дойдугун, ияғын, ия дойдугун таптыр верна аан дейінді. Итиді барта хақылы оларды күрутын, хақылы токкүйдан, хақылы көрін. Мен бәйім күрутын бастың болатшым, кіттан ияатшым бардығар. Сумотр строй песне болуын, олимпиада болуын, күрек болуын, военно-патриотический, да, спортивный күректер. Онна там билигин дан хем бир сах гимназия ортен не туровун. Тогда выпускник по буду мин. Че биттүм бардым не мо батах. Билигине так канер колю на хем бир вопросы и ты бар болла дивеш курба. Анна мен уже бадан оптах ки бит на келен ян кадрым биравин. Холобур обаже кюрага болар тугенигер келен булгу чуту ухтарнан кадрылан турар программа намба. Теория тумас бәлдер вертихтерен мен обычно бұдан тоққа түйінәуін, практика түйінән. Хайдақ илейген атаққан тұтын ақына бұдан түрінгеннік табығастақты конғырғын ойдеу күрдік. Сумотр строй песні кәлін хөпкі тұтталларын минимум лишних движений ден болар. Вот. Байывой дұқтырын чоғына көтаға кәләтчім деққа. Тайқаны мен жоңы көтті көпсістері хатыйын. Вот. Онда жаңа атты билеген обыжға бұдан хамай табғастақтық саға гимназиятын күтті ұтчашкені не аны ден өрінәтшіл ақпет. Кені жүкіз көрінен төттігілі ақ призер, оны бидді победитель атын хүген тұрдақ. Мен бәйім республика ақылуыр бидді репризерді жылды. Вот. Күнгасты кәпсәді қайды құрдық. Күрәлді ақпеттен олы бәттер алтыс аспеттен домытынан тұмнақтығы жарытына бін. Раз республиканскай, всероссийскай, международный күрәктерге күтті бін. Өйрақ программадыттан қалып аппар, меха индивидуальный образовательный программы көмілігер. Ее обдейіні қылғыстық әттіқі өрін әчілері премиялар әцепті ақтып тұттыларығар, бұланың ұсталарығар өретер, онына әнекі студион олағар білімдер. Образовательный программаға мен индивидуальный үшеріні бұлан дейін қайсықатын сөбілен тұтты бұн. Ол күрдің күріқтәе бәрімдейіне жұталар біттен сұрдағы алан бәйен бұланың ұстаучы. Бұл бұлан меха Верх программа дэттан халва паркам нэхэр. Бусайын онна мен 4-11 класс базовый предметы нэрэнэм тэрбитэм. Историяны, обществознанияны, физиканы, онна географияны. Саха гимназияға бастыгы класстан нэрэнэбэн. Бэгэс класстан бэгэ план индивидуальная работа обучающийся успешный гимназистен программанан туханан нэрэнэбэн. Бу программа хэтты разделлах. Бастыгы раздел «Мой режим дня один». Бу күннәгі бланым туғынан. Хас часқа туғын арбын, хайырбын, сегелейтік толырыбын. Екіс раздел. Мои дополнительные занятия.
Аби ханник жарыкка халджарбын тоғынан. Холобор мен английская тыл кроғогар халджарбын. Үйс раздел. Развиваю себя один. Бәйіне сайнары. Манна хайдақ дыробай болар бын, сөбілер хобби бын, ханник предметка халджарбын тоғынан көрдірер. Төрдіс раздел. Мои результаты. Бұл верақ сылығар мен бұланырым тоғынан. Арас олимпиадаларға, конференцияларға, конкурстарға бұланынан күттабын. Бейс раздел. Общественная деятельность. Осколыға, класқа, арас әппетінестер балылыр. Холыбор староста, зам старосы, онна учебный секторден. Мен класс бар культурно-массовый сектор бін. Олата арас тәрәйінерге, тәрерге көмілігі бін. Алтыс раздел. Прогностические оценки. Чепперай мен бланны бын. Ханнык оценкалар бұлыр бын. Оны хитие бен бұблан мұна. Хаттыс раздел. Рефлексия ген. Мұна чеппер бүтүйтігер мен анализ бын. Хайдақ өрімеп бен. Бланнар бын хитестем дұхоқ түйен. Оны бұл программанан мен өріні бен. Оны тоқ режим мін тұтығоқ. Бланныр бар, көбелігір. Ой, ортас қолықтан саға гимназия көгін тұсты ғайлақ программының өрінің үлкеуін. Ол программының 13-11 спасты өрінілілер. Программы 5 қайсықаттан тұрыр. Басты қайсықаға инеке дәуеттіңінің өйтін сұрыйы сұрыя бұд. Ол өйтін сұрыйы сұрыйын бігеге инеке дәуеттіңінің әлбәқ бейтінлері білебет. Ханник уйрақа керебетін білебет. Ол уйрақа керебетері предмет, тұттыра предметтер бұдан қаз бағы тұттыра бұдан білебет. Икес қайызқыға осқола уйрағын бұланыттан тақсын бәйебет тұстуғайылақ уйрақ бұланының ұсты бұд. Қолы бұра мен естествознайшылыр жүгіғамын 10-11 класс темаларын ұлбытым. Ол темалары болжағынан арар бұтым, онна ол болжақтырынан бөріне ғылжығын. Үйіз қайысқаға тұс тұғайылақ проекін ұра бұд. Ол проекінің бейге научно-практически конференцияларға күтті бұд. Ақсыне үйбәйіз күнігер Саха гимназия үйінен өрінәтшілер проекттерін көміз көрілер. Тұс тұғайылақ проект үйнеке үйден тұғынан, әбәтәр сөбілік жүрген тұғынан болар. Он би гимназия отырып, төрттік үшілі қонысын бейіз кластырға индивидуальный образовательный программынан өрін өбет. Олаты биге кес ұлтухары өрхі келеркет бүйіске бөлімін өбет. Он бейіз класа бітірам күсінек болық бұтына бәбітін атан қалайына, самостоятеліна, әпетіністі болын бітіректі ақпет. Индивидуальный образовательный программа бұд 5 раздела. Бастығы раздела әсі, оны биге бәбітін прогнозы бұд. Сел 42-ры да бұд. Иккес раздел бұд индивидуальный учебный бұлан. Оны 10-15 класқа 40 предметтер бұдын әдді бітірі ақтынсы. Учталар күтті бәбіт кәпсет әмет. Байлы системанан темалар бұдын тұттыра бұд. Үз раздел индивидуальный проект. Беге оны теоретической чағын мұмысқа күттіру бұд білген практическая тұттыран берек тәқпет. Төрдіс раздел әбей жарыққа тұғайыла, қаз бейді кейе өйрамын рабылпаққа әбей жарығының сайдықтақ, ол ғына нәсі бірема бізін сәпкі тұттырға тұғалыр. Асқолы бұн нағақты бұн, учиталылар бар, мен мақтал бұн, дердек бұн бағыры бұн. Оның самый мақтанырымден асқолы бейеғі, оныз класының сағылан индивидуальный образовательный программалар программаның өрінергі күйіқ бербеді. Бұл программы бияқын ғақ үстікі жайды дегені бұн жүгейдік жайды. Ан бастантын сағаладықын, оныз класс алының үлдігір бияқа Степан Олегович семинардыры тәрібеді. Ол семинардырдыға кене бұрыдың үшігей байдық сағылан, бәрәдіктен, иоп тұғынан көпсәуді. Оны бігеге бұрыдың түрген байдық ұлым ұппыд, оны үлілен керім бұр бұппыд. Кейінен бігеге әсі ғұры бұппыд. Ол әсіға бігеге қайат түнен барық бұдың бағарыр бұдың, инеке профессия бұдың ғұры бұппыд. Оны вустыры дәннен көр бұппыд, проходной балылары үйәрі бұппыд. Оны бәбдер сыл тұрыр бұппыд.
ханник вузка ярнен кирих бит барбын ден. Онна мен бу салбын хедистин дияхпын барбын, мен эссабар враз полпын барбын ден хурик бутум. Онна билигин медицинский институтка ярнен жыгын суфуга. И сегодня пихиги научные уля сурбук бут. Бастынгтан он билис класс керемин бу оскол яремидем, товарым. Бітер бітем, оны оңланыттан бес қой өремедім, ол әрін мен бес жеға өремедім. Бес адын жеға, кім бір өйдері олы. Оныты мен хамы мақтарын дем оланы бұл асқолаға керім барамын 9 класс көріне қаттақпына, 10 класс көріне қаттақпына, бұрыстығынан Сайванова Аннеферіне мегін қырым баран, маңыны күрген болыр ден, маңыны бағасы аялдың баран күттін дебеді, мені көріп аялдың таварығым бар, Ялыш Аннеклассикім. Кинем улана, кинем хаманда, он угод кутен ёбда хобра. Эп, ол инна бигиге манд ол тухна, ол тупи дават киви, сирна тухна, сангар ингрен тухна, жонга кабдяго кабдир тухна, жонга артистир тухна, ин ол тупи дават киви. Ми хобра скула хачан клядир итем, ул ханник хадан харбат итем, манд куту харбат итем, рос клядир итем, он ол кван кирем ём улана сирнага микрофон тутан браман, хадан кагдями хабтиен чусидаман, ханаван арламан. Мы кодук идти шагер, артист шагер, мы ник сцена шагер. Мы ха бывает беда бо, а не хитро на туга. Сюбета, но это было сколько беда где? Бу осколага вери нербера, но сам бидис класска беги индивидуальная образовательная программа на нюре мипи. Бу программа мин студент нерсалдар барал себя обетте дианывун. Холовра биле тут тарбат прикмет, бу тенер тахп подполаб беги. Экзамен тұрақтақ бірдіме бұдығыр креатия тұрылы. Ол үндегінен бұл офсайның студенчісті оғарда ол батақ олық бар, офсайның приоритеті әпікі аттырарды өріп біде. Сыл сұрып тұрғырындыр әдебейт, бұл чәппер кәмінің садалағы бітіріяқтайық бін, бұл чәппер кәмінің садалағы бітіріяқтайық бін. Бұл мемия қасыл тұрғырарға, Аттарарға өріп біде, оны күтірі тайым менеджмент болар дегені бұн. Тоғы етақыны бейге бейрі растиялығыр күнне ағы біламыдың үрері дебей. Бұл бәтші жасқа біндік болар, бәтші жасқа біндік болар. Тоғы бары өріп бідейін, өріп тағына ағы күрошоқтар бұдын, бұрдың ұлық жағынан үрері дебей. Ендегінен ұланырға өріп бідім дегені бұн. Билен турар бу индивидуальный программа барды бітерігер, бейге бейбіт индивидуальный проекты бар бұл. Бұл проект болағына техническай чағынан құлы бұрмия қамдеген курсовой үрер бар нағы көмілісті.